ปีม้า 2509 นะครับ เป็นสหชาติกัน สามก๊อ สามรูป สามปา หนึ่งคนนะ สองปาหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ท่านพระคุณเจ้าจากวัดมณีบรรพตลำปางนะครับ นะ ท่านอาจารย์พระมหาสมชาตินะครับ ชาตะปัญโญนะครับ วัดบรรพตสถิตเนาะ มณีบรรพตสถิตลำปางนะครับ นี่ไลฟ์สดตลอดงานเลยนะครับ แล้วก็วัดม่อนฤๅษีปากทางสามัคคีสองรูป คือหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี แล้วก็นะครับ ท่านอาจารย์พงศกร เชื้อธรรมทีโปนะครับ จากนั้นก็มีท่านพระคุณเจ้าจากวัดยางครามครับ หลวงพ่อพระครูวิพัฒน์บุญญสารนะครับ วัดวังขามป้อมนะครับ ท่านพระอธิการพงศกร กัลยาณธรรมโม วัดสิริมังคลาจารย์นะครับ ท่านพระครูธรรมธรประทวนอภโย วัดหนองผาขาว หลวงพ่อพระครูสถิตสารคุณ ตะคืนก็เทศน์ธรรมนะครับ แล้วก็วัดอรัญญวาส นี่เฮาไปยืมโต๊ะเปิ้นมาหลายตั๋วนะ เก้าอี้หลายตั๋วนะครับ วัดอรัญญวาส หลวงพ่อพระครูวิภาสวรคุณนะครับ แล้วก็สำนักสงฆ์บวกบง ท่านพระอนุชา ธิตะปุญโญนะครับ นี่คือ 17 รูปนะครับ สำหรับรายชื่อพระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้เมตตามาสวดเบิกเนตรไขตาพระเจ้าในเจ๊าวันนี้นะครับ เรียนเชิญพี่น้องศรัทธาเนอะนะครับ เข้ามานั่งด้านใน ตังนอกมันหนาวนะครับ ครับ ตังนอกมันหนาวเนอะ ครับ เฮาจะได้สวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไขปิด ดับเทียนชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้โยงเข้ามัธุปายาส 49 โกฏฐาก 49 ก้อนเนอะนะครับ แล้วก็จะได้นะครับ เข้าน้อมถวายนะ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เอาตามฮีตเก่าโบราณที่ได้ทำกันมานะครับ นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของทุกคนทุกท่านเนอะ ที่ร่วมใจกันนะครับ ในวันนี้อนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาสาธุชนนะครับ ที่กำลังหลับเดิกลุกเจ๊านะครับ เรียนเชิญเลยครับ พี่น้องศรัทธาสาธุชนเนอะนะครับ แล้วก็กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้านะครับ เมื่อถึงแล้วก็นิมนต์เนอะ เทียบอาสน์สงฆ์เลยนะครับ ครับ เทียบอาสน์สงฆ์เลยเนอะนะครับ ครับ ขอต้อนรับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะ ก็ผู้ตื่นเจ๊านะครับ เพราะว่ารายการวิทยุของท่านพระคุณเจ้า โดยเฉพาะช่วงที่ท่านอาจารย์นะครับ พระมหาสมชาติ ชาตาปัญโญ ช่วงปกติเนี่ย พวกก็จะจัดตั้งแต่ตี 3 ตุ๊ลุงยองก็เอาพ่องตี 2 นะครับ ได้ฟังตลอดนะครับ หรือมันหลับมันนอนกันนะ จัดรายการอย่างเดียวนะครับ คนเฒ่าเพิ่นก็ โอ้ ง่อมเนาะ บ่ได้ฟังนี่ก็ง่อมนะครับ อันนี้ก็คือฟังธรรมละดีแล้วนะครับ ธรรมะนะครับ ทำให้เฮานะครับ ได้รับรู้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ บางครั้งนี่ก็ได้เปลี่ยนใจนะ แต่เวลากึ๊ดบ่ดี กึ๊ดบ่งามขึ้นมา ได้ฟังสารธรรมนะครับ ตุ๊เจ้าเปิ้นได้สะกิดใจครับ กำที่เปิ้นเอามาอู้นั้นก็นะครับ ได้เอามาจากน้ำธรรมกำสอนนะครับ ของพระชินวรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บางครั้งอาจจะมาประยุกต์นะครับ เอามาใช้ภาษาร่วมสมัยนะครับ ถ้าใช้ภาษาในพระไตรปิฎกนักล้ำไปนี่นะครับ ภูมิธรรมของคนนี่มันบ่เต้ากันนะครับ ภูมิปัญญาของคนบ่เต้ากันนะครับ ก็ใช้ภาษาร่วมสมัยนะครับ ไปตามความเหมาะสมนะครับ แต่ตามบางโอกาส ครับ เมื่อเฮาได้ฟังน้ำธรรมคำสอนแล้วนะครับ ก็ทำหื้อเกิดข้อคิด เกิดแนวคิดอะหยังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ บางครั้งก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างบ่น่าเชื่อ อันนี้คือความมหัศจรรย์นะครับ ของน้ำธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถ่ายทอดโดยศิษย์ตถาคตทั้งหลายนะครับ นิมนต์นะครับ ท่านพระคุณเจ้าที่เมตตาเดินทางมาถึงแล้วที่วัดม่อนห้วยแก้ว จะได้สวดไขตาเบิกเนตรนะครับ ไขตาพระเจ้าที่เฮาได้เสกซ้อมย้อมยกนะครับ อันนี้เสกซ้อมย้อมยก เวลา 9 โมงเกิ่งวันนี้จะได้ยอยื่นถวายนะครับ ยอยื่นถวาย ขั้นตอนของการเสกซ้อมย้อมยศยังบ่จบเตื้อนะครับ เนี่ยจะมาจบตอนเนี้ยนะครับ ตอนที่มาจบตอนเนี้ยนะครับ ตอนที่เปิ้นไขตาพระเจ้า อเนกชาติสังสารัง แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทนะครับ อวิชชายะเตวะนะ ทเววะนี่นะครับ ก็จะทำให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย ครับ เรียนเชิญเนอะพี่น้องนะครับ เก้าอี้ยังว่างอยู่เนอะ ทางด้านในถ้าบ่ปอก็เสริมเอานะครับ เก้าอี้ด้านในนี่ ศรัทธาพี่น้องเขานั่งได้หมดนะครับ นั่งใกล้อีป้อนี่ก็แม่นหมดเลยครับ แถวนี้แม่นหมดเลยนะครับ เข้ามาทางในได้เลยนะครับ ครับ ในช่วงนี้ก็นะครับ ใกล้จะแจ้งแล้วล่ะตอนนี้นะครับ ตี 4 ไปแล้วนะครับ หลายนาทีแล้วเนอะนะครับ ตี 4 กับ 19 นาทีเลยนะครับ 19 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอท่านพระคุณเจ้า นิมนต์เลยครับ นิมนต์เลยนะครับ ครูบาอาจารย์สังฆเถระครับ ที่เมตตาเดินทางมาถึงแล้วเนอะ ได้นิมนต์เทียบอาสน์สงฆ์เลยนะครับ 17 รูปนะครับ 17 รูปนะครับ ก็มาแล้วก็ประมาณเกิ่งหนึ่งเนาะ เกิ่งค่อนละ เกิ่งค่อนละนะครับ มาถึงแล้วก็กราบอาราธนาเนอะ วันนี้เราจะได้ร่วมกันจุดเทียนโสฬสญาณ 16 เล่มนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ หลังจากนั้นพระคุณเจ้าก็จะได้เมตตานะครับ สวดนะครับ ไขตาพระเจ้า ซึ่งบทที่บ่ได้สวดตะคืนนะครับ ก็คือบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับ วันนี้หลวงพ่อสุเมธนะ ธรรมเสวี พร้อมด้วยท่านพระคุณเจ้าทั้งหลายนะครับ จะได้สวดธรรมจักรด้วยนะครับ หลังจากขึ้นบทแรกแล้วนะครับ ก็จะมีการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนานะครับ วันนี้เราจะได้ฟังสวดธรรมจักร ใครได้ฟังสวดธรรมจักรบ่อยๆ เป็นผู้มีโชค มีลาภนะครับ มีดวงตาสว่าง ได้หันธรรม เหมือนกับอัญญาโกณฑัญญะนะครับ ได้ฟังแล้วเกิดดวงตาหันธรรม มันเป็นปฐมเทศนานะครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้สวด แต่จะมาสวดเมื่อเช้านี้นะครับ ในช่วงเวลาไขตาพระเจ้า ขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับเจ้าภาพเนอะนะครับ บ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพสังฆทาน เจ้าภาพปัจจัยต่างๆ ตลอดถึงเจ้าภาพโรงทาน แม้จะบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับ ก็ขอสุมาอภัยไว้ตวยนะครับ แต่ว่านะครับ คุณงามความดีบุญกุศลที่ท่านทำนั้นนะครับ มันสำเร็จแล้วด้วยใจนะครับ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา นะครับ สภาพทั้งหลายนะครับ มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยใจนะ ถ้าใจกึ๊ดดีนะ สิ่งนั้นก็จะเป็นคุณงามความดี เพราะฉะนั้นเราจะไปกึ๊ดในทางที่มันเป็นลบนะครับ กึ๊ดไปทางคุณหรือว่า กึ๊ดไปตังบวกนะครับ จะไปกึ๊ดไปตังหาร ถ้าตังหารกับตังลบนี่มันมีกับเสียนะครับ มันต้องแบ่ง เพราะฉะนั้นถ้ากึ๊ดเป็นบวก กึ๊ดเป็นคุณนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์เนอะ พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับ นิมนต์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมต่อเลยครับ บัดนี้ได้เวลาตี้เฮาท่านตังหลาย จะได้พร้อมใจ๋กั๋น ร่วมพิธีเบิกเนตรไขต๋าพระเจ้า พระเจ้าพระสงฆ์จ๋ำนวน 17 รูป จะได้เจริญพุทธมนต์ธรรมจักกัปปวัตนสูตร ขอบคุณคณะแห่เทพประสิทธิ์ สลีต้นเฮือด ตี้ได้บรรเลง เป๋นเพลงแบบเบ้าล้านนาตลอดทั้งวันในวันนี้ ครูบาอาจ๋ารย์พระเจ้าพระสงฆ์มาพร้อมแล้ว ก็จะได้เริ่มพิธีตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไป จุดเทียนโสฬสญาณ 16 เล่ม ก็จะอ่านรายจื้อศรัทธาญาติโยมก็สองท่าน ก็จุดหนึ่งเล่มเนอะ ทำความเข้าใจ๋ต๋ามนี้ สองท่าน จุดหนึ่งเล่ม เบื้องต้นขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาสมบัติ ภัททปัญโญ วัดอัมพวัน รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ได้จุดเล่มแรก ขอกราบนิมนต์ครับ และกราบนิมนต์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ เจ้าวาดวัดม่อนห้วยแก้ว เล่มที่สอง ขอกราบนิมนต์ครับ ก็แล้วอีกท่านคู่หนึ่งนะครับ อัศวิน สินชัย แล้วก็พิมพ์สิตา พิมพ์เมธา นะ พัชสิตานะครับ พิมพ์เมธารัตน์ ครับ หนึ่งเล่มนะครับ สองท่าน กู้กันตลอดเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญคู่เลยครับ ในชีวิตจริงจะเป็นคู่กันนะครับ ครับ จุดหนึ่งเล่ม ประคองกันนะครับ จับด้วยกันเลยครับ แล้วก็มนรนัทนะครับ พัฒนันทรัพย์นะครับ พัฒนันทรัพย์ แล้วก็นิรัสลานะครับ นิรัสลา นินวราเลิศสกุล แล้วก็เล่มสามนะครับ อมนนะครับ อมนนัทรดา นฤดี คงสิริสกุล จักรพงษ์ จาติพินิจสกุล สองท่านนะครับ สองท่านหนึ่งเล่ม แล้วก็เล่มที่สี่ ละวันรัตน์ ราชคม กับวรินทร วรรณดี ครับ เรียนเชิญเลยครับ เล่มที่ห้า ขอเจริญพร เชิญคุณพัฒนพงษ์ ทองสมนึก และคุณปราณี ทองสมนึก เล่มที่ห้า ขอเจริญพรทั้งสองท่าน เล่มที่หก คุณสรรเสริญ ทองสมนึก และคุณวราพร พฤกษ์ทวีศักดิ์ สองท่าน หนึ่งเล่ม ขอเจริญพรสองท่าน เล่มที่หก เล่มที่เจ็ด ขอเจริญพร เชิญนางสาวสมพร พฤกษ์ทวีศักดิ์ และนางสาวสุมาลี อุดมผล เล่มที่เจ็ด ขอเจริญพร เล่มที่แปดนะครับ นายปิยกร สุนทรวิจารณ์ แล้วก็นางประสบสุข ขันตี เล่มที่แปดนะครับ เรียนเชิญครับ เล่มที่เก้า นางสาว กันณัฐกร งามทรัพย์ และนางสาวอรุณี ศรีธรรมราช เล่มที่ 10 นางสุรินทร์ เชิญพึ่ง และสสิน วิหกรัตน์ ครับ เล่มที่ 10 นะครับ เรียนเชิญเลยครับ ตามรายชื่อนี้นะครับ เล่มที่ 11 สองท่าน ขอเจริญพรแม่แก้วสุรี มณีโต และคุณจันทา ทรตัน เล่มที่ 11 อันนี้จุดสองท่านพร้อมกัน เล่มที่ 12 ป้อตาล ต้นแก้ว และพันโทปรีชา กาบเอื้อง เล่มที่ 12 เล่มที่ 13 สองท่าน แม่เกษณี ชัยเทพ และแม่บัวผิน ใจวงแก้ว ได้จุดด้วยกันสองท่าน เล่มที่ 14 ป้อปัญญา บ้านโชคชัย อำเภอเวียงป่าเป้า พร้อมกับโยมจันทร์ฟอง จันทร์จี ศรัทธาบ้านเหล่าเป้า ขอเจริญพร ได้จุดด้วยกัน เอาบุญด้วยกันเนอะ อาจจะบ่ได้ฮู้จักกัน ก็มาฮู้จักกันที่นี่ ได้เอาบุญด้วยกัน ต่างคนก็ต่างอยู่คนละตี้ เป็นบุญเป็นกุศล ได้มาร่วมบุญจุดเตียนโสรัสยาน 16 เล่ม พร้อมจิตพร้อมใจกัน หลังจากที่ตัวแทนของคณะศรัทธาญาติโยมหมู่เฮาต้านตังหลาย ได้จุดเทียนโสรัสยาน 16 เล่มเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ขอเจริญพรเชิญท่านพันโทปรีชา กาบเอื้องอีกครั้งหนึ่ง ได้จุดเตียนจำนวนสามเล่ม ตี้บนแต้นแก้วหน้าพระประธาน จั๊นบนปู้นเนอะ เสร็จแล้วครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพุทธมนต์ต่อไป นำโดยหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยน้อย ก็จะได้นำพระเจ้าพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ตามลำดับไป เดี๋ยวท่านพลโทปรีชา กาบเอื้องก็เจริญพร ได้ขึ้นไปจุดเทียนตังหน้าพระเจ้า ญาติโยมก็จะร่วมพิธี ตั้งแต่นี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกิ่ง ตั้งอกตั้งใจ ช่วงขณะที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ญาติโยมสามารถที่จะเจริญสมาธิภาวนา ตั้งอกตั้งใจที่จะเจริญสมาธิภาวนาได้ ไหว้ตอนที่เปิ้นสวดไปได้สักกำ เสร็จแล้วก็เฮาก็ทำสมาธิปฏิบัติไปตวยนะ ตอนนี้ท่านพันโทปรีชา กาบเอื้อง ได้จุดเทียนส่องหน้าพระจำนวนสามเล่มเรียบร้อย ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ครับ ขออนุญาตหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ หลวงพ่ออนุญาตให้กับผมได้นำ พร้อมกับตุ๊ลุงเชื่อ พร้อมครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขออนุญาตหลวงพ่อนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī seyyathidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathā ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ uda yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ viharipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devā saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā brahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño sārīputto ca moggallāno ca kassapo kumāro uveḷo ca gayānaḍī ca kassapo pāḷaṭṭho ratthapālo ca nāgo aṅgulimālako subhūto bhāradvājo ca puṇṇo vakkali assaji ca upālī ca sīvalī ca gavampati udāyī ca kaluḍāyī luḷudāyī ca pāvalī samiddhipabhaṅkaro cāpi subhaddo sugato-pi ca sātthako sotthaṭṭho cāpi gotato nāgadattako ca revo ca revato ca aṅgāveḷo ca yaggiko sunando nandatthero ca nandako ānando nandakappo veyyākappo ca bhaddalakkhū ca mahānāmo lohanāmo saṅgamājitā panattamūlino thero janitatthero subhāgo saṅkhiccā uttarathero sukhāthero anuruddho jotiyo khimilo vimalo bahu kulapantako mahāpantako sumano ca kappo ca sonako ca dho ca soṇakoti kaccāyano vagghiso cāpi sā uṇṇahattho guṇadaṭṭhāno raṭṭhako bahulo rāhulathero anāgāro ca nāḷako vappathero ca jhajjhilo sitesisi sasāvakā tesaṃ ñāṇena sīlena saṅgayamena dhammena ca tepi no rakkhantu ārogyena sukhena ca. Iti sāvakagāthā niṭṭhitā. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇassati itimā caturā rakkhā bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ suṇātu nussaraṃ munī bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhā nussati matthito savāsane kilesesu eko sabbenikātiya āhu susuddhasantāno pūjānañca sadā raho sabbakālagate dhamme sabbe sammā muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijjāhi sīlādicaraṇehi ca susammitamidhāsanno gaganābhiko nāyako samāgato subhadānaṃ amoghavacano ca so viditassa lokassa yatha niravesesato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo ahu anekehi upāyehi naradhammedhammehi ca eko sabbattha lokassa atthānusāsako bhāgya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññassa sabbadhammesu karuṇā sabbajantūsu atthadānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇachetikā dadāya pāramī citvā paññāyuttari uttari sabbadhammesu dayāyañce ca uttari dissamāno pisāvassa rūpakāyo asaraṇañāṇaññe dhamme kāye kathāvakāti buddhānussatibhāvanā. Sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ pharitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhe bhāveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā athaverino gamakkhettamhi sattā hontu sukhī sattā tato parañca rājesu cakkavāḷesu candino samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ iddhibhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nālāpatā yassā dasā disā sucāti mettānussatibhāvanā. Supanibhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ vāpeyāti sannatthānakhandhehi asayo kasako tathā paṭikūlāni kāye me dvilorasa paṭikūlāni guṇapāce kusaṃ kāyaṃ nisitaṃ athārohi asuci tassa kāye me guṇapehitaṃ kamilahikkhimiva kāyo yaṃ asucimhi sumadanto anto asucisampanno puṇṇavacca kuṭiviya asucisanthate niccaṃ nānākimiva rūpavāso passa candanikkā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samuddayo atekisosi jekuccho patiṇṇaguṇapūpamoti asubhānussatibhāvanā. Pavātādipatulāya yatiyā khayaṃ paropamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha atha ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati uppatiyā sahevedaṃ maraṇaṃ avassaṭṭhaṃ sadā maraṇatthāya okāsaṃ vata ko viya esati isikaṃ anivattantaṃ satataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāyatthaṃ suriyo vidadhāvati ujububburusausāvaṃ rājiparikkhayaṃ katato variputtassa sabbatthāpi avāriyo suññadhānamanumunnidhi buddhibuddhe nirattavaṃ maraṇaṃ khippaṃ kātumathisakke gāthā pañcayānañca verakaññā bāhirajjhattupaddavā maraṇoraṃ gamissāmi maramāno anuggaṇhanti maraṇānussatibhāvanā. Bhāvetvā caturagavajjeyyaṃ anantaraṃ mahaṃ vegavatthūhi atha idhiraviriyo jāti bhayābhayāti uti apāyaṃ atītā appattavakavatadukkhaṃ idāni āhāra khaṃ vaṃ vedavattūhi imāni aṭṭhapāto ca sāmāpi eva imaṃ vidheyyo āvasatamattahitābhisārī pappoti sotthi vipulaṃ gaha muniparattamataṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo tikkhanto sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī avero kāyo tikkhanto sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ Sasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo tiṭṭhanto sakalo dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca iti mā caturā rakkhā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa khandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhaviññāṇanirodho viññāṇanirodha nāmarūpanirodho rūpanirodha saḷāyatananirodho saḷāyatananirodha phassanirodho phassanirodha vedanānirodho vedanānirodha taṇhānirodho taṇhānirodha upādānanirodho upādānanirodha bhavanirodho bhavanirodha jātinirodho jātinirodha jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi sabbate va sukhapakkha gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāseyya mantarikhanti. Yo dhīro sabbadhidanto suddho appaṭipuggalo arahaṃ sugato loke tassāhaṃ vītarāgo. Ye dhammā hetupubbavā tesaṃ hetuṃ tathāgato ahaṃ tesañca yo nirodho evaṃvādī mahāsamo na yanti ve mahāvīrassa dhammena tathāgatā dhammena nanayyamānaṃ akusaliyā vijānātanti adhicetaso appamajjato munino munapadesu sukhito sukhā na bhavanti tāṇino upasantassa sadā satimato. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano pañcasatto jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Satima sati vimānānaṃ anubhañjitvā sabbabuddhānaṃ anubhañjitvā sabbadhammānaṃ anubhañjitvā sabbasaṅghānaṃ anubhañjitvā cittaṃ munindaṃ varadaṃ sumuhutaṃ amitadhammaṃ sotthinaguptabhāvaṃ namāmi jīvaṃ varadaṃ ṭhānānaṃ nisukā bhayo bhāveyyaṃ sādaraṃ sādaraṃ hantu vihitā vihitā mayā vandanā vandanā mānabhājane ratanattaye yo mārasenā sannamānā sannamā suvatthi nāyāpi pamuñcintha so me detu ca santiso munindra gotamaṃ mohaṃ hantvā pajākaṃ janaṃ samāraṃsīhi so sampuretu maṃ jino. Buddho pūjati saccāni buddho sabbaññutaṃ patto buddho satte pabodheti buddhaṃ vandāmi vandāmi sirasā ahaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato. Dasādigo yo appaṭiho nava yuso namaṃ susupi kukure vidhero thako lokavārena soko cāpi sabbe maramāyuvante namāmihaṃ te varādethamāre buddhabhūtehi cehi ca atha āgehi ce mama gage ve gage ve thavayaṃ sattharājanaye namāmi. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā sesaku sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yo kho ananda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upā Ānanda, evaṃ hi vo sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto, so vo mamācāyena sadā ni bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññā catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyā Manussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ.